damang dainang nani holongan di bagasan gua itu ata Yesus. Ala masuk nama tu prosesi pesta kotilon dot penta puncak di bayani tu hita saluna damang dainang asajong nyok mahita saluna. Mahita saluna. Huriani debata nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Hami saluhut barhalado pasahatot tabi matusude hamu ruas ni huria. Asini roha madi hamu, jaladame nasian Tuhatta. Ima na mangaramoti hita saluhutna. Di bagasan sadarion, tung tamado hita madok mauliate tu debata. Di saluhut padonganion, dohot pangaramotion ni debata di pardalanan ni ngolutta. Sadarion, patupota do pesta gotilon, dohot pesta puncak tahun transformasi HKBP di tahun 2025. Puji matuhatta, taha muliate homa denggan ni basana. Atong, dihamu sude huria ni Tuhatta, puji hamuma debata di bagasan habadion nai, puji hamuma ibana di hajak kajang ni hagogoon nai, puji hamuma ibana ala hagogoonna, akka nasumurungi, puji hamuma ibana, hobar tu hinagodang ni hati bulon nai, atong, alu-aluhom majumolo tutuhat debata pardenggan basai. Alu-aluhom mamuse tutuhan Yesus Kristus si paluai. Dungi alu-aluhom mamuse tutod di parbadia pangapul si parorot toddi. Nunga 164 tahun HKBP di hari 7 Oktober 2025 marsogot.
Jalanunga jongjong HKBP Batam di Luaton, lebih hurang 50 tolu tahun. Di pasu-pasu tu hatta do huriana, lobi sianita he, di parar do tiki, gogo, pikiran nang pakobasion niaka ina ni huriana, ina Batak, ina Soripada, ina si buat tua dohot ina si boan las ni roha, sude ina, atong dilas ni rohata maka muliateho dengan basana, ta edehomma tarbege do pajau ni Kristus. Asini rohani debatado itu hita. Alanita puji matu hatta jalata sobba ma ibana ta edehomma sobba ma Jehovah. Sotara samhita do balga ni holong ni rohani debata. Di bagasan perdalanan ni ngolutta, jalatung soha suhata do denggan ni basana. Nuaing marpungu do hita di bagas joroon. Patu pahon pesta gotilon, makalason pasu-pasu ni debatana ta jalo di bagasan ngolutta. Dohot pesta taon transformasi HKBP. Jalana tarjou do sude hita, ruas ni huriana, asagabe pelopor reformasi dan pembaruan gereja secara terus-menerus Ecclesia Reformata Semper Reformanda yang meliputi transformasi kelembagaan dan pelayanan, perubahan perilaku organisasional, digitalisasi, peningkatan kualitas SDM jemaat, dan penguatan sistem internal untuk menjadikan HKBP lebih berdaya, bertumbuh, dan berdampak di masyarakat. Atong, ta puji matu hatta marhite edde, puji ma Jehovah de batata laus jongjong mahamu. Puji ma Jehovah de
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natu mopa langit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata, asini roham di parsitongaan ni joromi, sumatu guarmu do baritam, ale debata, rodi ujung ni tanoon, gok hati gorad do siamumi. Tibbul do Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutan ni debatatta, di atas dolok habadion nai. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Puji Tuhan. Haleluya, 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 haleluya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, nasangap jala nabadia. Diramoti jala digomgomi hodo huriam marhite-hite todimi. Dibaheni hupangido hami nuaeng tuho. Lehon madi hami roha pangoloion. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon nanidokmu. Songon pangoloi ni anak tu amana. Say pararat maharajom mujala say tabay ganupari bilangan ni akkana porsea diho. Asalam tarbarita guarmu nabadiai. Jala dapotan hanguluan hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tuhan Kudus bersangkapi Tuahunya diropami Topamahu Utuluma Turunihuma Sandong kawan Tuhan Kudus bersangkapi Pati ni debata dihita di minggu pasapuluonom dung Trinitatis sadarion. Iman anienet sian konfesi HKBP tahun 1926 bidusa daa. Taringot tu debata. Hadirion ni debata. Taha porsiai jala taha tidak kodo. Sadado debata. Ima Tuhan debata Jehovah. Naso marmula naso marujung. Pargogo naso hatudosan. Naso hadodoan, naso olomuba, nasun badia, parimas tu naso uduk tu hatana. Parbinoto nasun, parroha nasitong, haposan, napapatarho dirina, sitopa nasa na adong, na manggohilangit doho tanoon, na marmudu-mudu, pardinggan basa, mual ni hanguluan, pasu-pasu dohot hatuaon, na manggomgomi. Raja ni akaraja jala Tuhan ni saluhut. Para si roha godang, parholong roha, si sesa dosa, si palua, paruhum natigor, na makamonakon, na pahehehon, na pasadahon, na marmahani, na mangodihon mual ni nasa hapistara dohot parbinotoan. Ibana dohuhut na mangajarhon parhusoran ni tiki nang hamatean. Marhite panidang yonon, taodol hodo na totong debata jonok, mangatoy, mangula, mangatur dohot manguhumi ngolu ni jolma manisia, hom, bangso,
dohot nasa natinoppa di sadok hasianganon. Alani ihola debata Jehovah do si sobaon, si haporseaon, si oloan, ikon ubiar jala humolong, jala upos rohata mida ibana asamida nasa na adong. Situlah hodopoda nama suadahod debata dohot hadirionna, songonima namar debatahon natinoppa, tatula do huhut nasa poda dohot pangalaho, napasangap sibolis, dohot huwaso haholomon. Ido sahatna, atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Mare dehita. Tatopoti madosata nagodang itu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tu jolom. Huhilala hami rikok doa sini roham. Disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom. Jala hupar hatopot hami, tung na jot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadiai, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom, ala ni dosa nami aidang di halomoh roham, hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do, lomo ni roham, asa mangolu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogoon ni toddi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin.
Baga-baga ni debata taringo Tuha sesaan ni dosa. Sonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim son obun. Jala son obun manorop akka dosam. Saimulak maho tuau ayau dosi paluaho. Hasanga pema di debata na digijang. Maredehita. Hatani debatana gabe turpuk epistel di minggutta sadarion imanatar surat di sada Timoteus bidonom ayat 10 sada satro di ayat 10 tajahamai di bagasan namar sikak sorin songonom madidok alayang goho halak ni debata maporus maasiani pareahi mahati goran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeto dohot labok ni roha. Hupatik maho di jolo ni debata, na panguluhon saluhut, dohot di jolo ni Kristus Yesus, na makatidakkon na denggan di jolo ni Pontius Latus. Ai di hajujupang ni tikina, patar maibana bahenon ni namartuai, pargogo sasadasa, Raja ni akka raja, Tuhan ni akka Tuan. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Mari dehita.
tidakon maha porsiaw tay songon nahi na tidakon ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Imanahi na tubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siya todi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatudosani. Disima ibana pay mamulak sogot tu tanon. Halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasesaan ni dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigi matiting ni Huriata. Shalom, selamat hari Minggu Madhita saluhutna. Damang dainang tapay hutiut ma warta namasa dunanang pamasaon di tonga-tonga ni pelayanan ni Huriata. Parhalado hakabe Batam pasahaton, selamat hari Minggu Madhita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas ni Huria naudope parjolo sahali romar Minggu di Huriat taul. Saya di pasu-pasu di Batama parsaurata sadarion bahen sangap di Guarna. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasaplonopon dung Trinitatis. Nomor 8 hasitul sadaun ni di Bata. Dohok topik Minggu nasun badia do di Bata jala parbinoto di saluhutna. Ruas na baru mamuka Minggu sadarion gabe ruas ni Huriatama keluarga Ari Juliman Siahaan inang Priska Alprianti Borutam Pubolon anak ni ruas HKB Batam nuaing nasida tinggal di Baloi Center masuk tu Wik Baloi Center. Wartan apatuluhon pesta puncak tahun transformasi dan pesta Gotilon. Sadarion marpesta puncak tahun transformasi dohot pesta Gotilon dohita. Laos dung sidung parmingguon di Patupado Marsi Panganon. Lelang dohot manortor di gedung Serbaguna. Pinangidoma tu sudah ruas ni Huriata asaret tamahita madhoti ulau ni. Wartana papaton pertanyaan nama sahata dohot keluarga. Pertanyaan punguan nama sahata dohot keluarga di Patupa di hari Jumat 10 Oktober 2025 di bagasne keluarga F. Hutapia Boru Napitubulu. Alamat perumahan Taman Marselia Blok A nomor 19 Batam Kota. Masuk pukul 10 siang 30. Namangihut warta pertanyaan wik di pangidoma tu salhut ruas ni Huria di Ganupik asa madhoti pertanyaan di wik nabe jala jawal pertanyaan sesuai naung di display ni Huriata. Sabtu ceria sekolah minggu jawal Sabtu ceria sekolah minggu HKP Batam di Bagasan Minggon bumai tabereng di display naung di display hon di Videotron. Ruas namar sahid amang inang tatanya koma dongata natotong di Bagasan parsahito dope
asa dilehon dewata hamalumon tunasida jala guar-guar nasida namar sait boima taida di layar videotron manang dititing naung disagihut tu hitabe. Namengut ucapan selamat ulang tahun saluhut perhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriatta namar ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason di bagasan mingguon saya di pasu-pasu di bata jalagog damema nang las niroha di nasida. Warta keuangan sisa saldo per 4 Oktober 2025 godangna 233.730.115 rupiah. Songonima warta ni huriatta na boy pinasahat maritete parminggota sa darion di pasu-pasu di batama kaulon ni huriatta gabe sangap di guarna jala pasu-pasu manang dihita salut na ruasna. Salam. Laho manomu-nomu hata ni debata marid de mahita. Damen ni debatan na sumurong siyan sahu na roha ima na mangaramoti ati-ati do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhata. Amen. Oras ma dihita sa na. Selama hari Minggu, selama pesta gutilom ma itong-atongan ni huriata. Hata ni debata amang doh tamuinang di Minggu pasapulu onopon dung Trinitatis jana di Minggu pesta gotilo di tong-atongan ni huriata iman dan nyenek sian Habakuk sada ayat 12 saharuri ayat 17 hujahaw ma itong-atong atta dahodo ale Jehova debataku sian narobi dope nasun badia diaw dang tagamon mate hamil wasommu ale Jehova bain do ibana ubahe di patidakko jala bae pajorado ibana ubahan ojak ibana di bahe ko ale dulok batu pita situturo matam bahen so tarpaidaida ho naroa jaladang terbae ho marsobusob bumida pangarupaon buasa matung paidaumu pamupusi tung sipo molo dibodu halak parjahat na tumigor sian ibana jala tudoson aka deke lau jolmai di bahe ko tudo so gulok-gulok tahe naso marraja tung saluhu do disitak nasida tugijang marhite-hite hail jala di bapungu di bagasan jalana jala diojak tu bagasan hadang-hadang na alani i marlas ni roha ibana jala marolop-olop di bahini ubahe mameli ibana tu jalana jala manutung dau pa tu hadak kadang na ay binahini ido napu partalian na jala talmis si panganon na alay tung songoni tung paru-marumaon nama jalana jala datan na mamunui akabang suparbegu naso marpasadian ido saat namang dohot tamuinang jala tema ni mingguta sa darion ima nasunbadia do debata jala parbinoto di salhukna Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Amang do tamuinang di pesta gutilon di mingguta sa darion ida kami nakaningan songon natar berbeda do suasana na gudang do lumobi sa nakakaw perempuan na lambagak ibagasan perminggu sa darion nalam uli na sida
anggo sebelumna dang laura tu salon anggo sehalion laudo harwa tu salon asa gira udi berengon pesta kotilonon atenang ale hira-hira sadido teh salimar salon sahat do 200.000 buhay sahat memang molo nargai belobi ale molo ne biasa-biasa terna saido ate adong go bereng sunakit tukang salon terna saido rate ale alamar pesta kutilo kita sa dirio namang dohot tamuinang batong mata bay son uang salon yan nongan olup-olup tadi buido ang dohot tamuinang beido dah nga baga kamu sunari baga man noktong di gedung sebelah kita mangulupon dengan bahasa ni debata natuhita amang dohot tamuinang asa marlasi roha ng huriata patupahon akaulaw pakuwasyon marhite natapelehon na dumenggan tuhata ate opung ramo tadi dengan mabahin nangan noan amang dohot tamuinang sada pesta nabal gadotong di HKBP ia pesta gotilon ala dipahami ruas ni HKBP dodok huria HKBP dang nama radi ala tidak pernah berhenti istirahat untuk memberkati kehidupan umatnya takya maradi debata jadi mololinggat do tahilala amang dohot tamuinang natajalo siya debata ilehot debatado hahipason dilehot debatado tutonga-tonga nihi keluarga talas ni roha ilehot debatado tu akayana kota pertumbuhan lemar bisuk nasia dilehot debatado gudang ni akka na maragami itu hitamang dohot tamuinang alani di pesta gotilonot tapat tuhma rasa sukacita kita rasa bersyukur kita kepada Tuhan bahinok kumanadumenggan tu debata ido nasomal di patupa bangsa Israel molo marpesta gotilon nasida manang hari raya ikon dungsay pesta Paskah nasida marpanen adong ma pesta Paskah pesta pondok Daud di nasida mang dohot tamuinang amang dohot tamuinang hatan di debata di bagas sadarion sa sitong na muruk ni rebatadon mamereng bangsa Israel alat di masa ni Raja Joyakin dipilih debata masih Habakuk gabe sahalap panurirang alat tongom musi ditikia mang dohot tamuinang bangsa Israel itu didominasi oleh kaum para petani dan peternak jala otik do halak na bekerja manang na mengatur disi idiki ka pamarenta ale amang dohot tamuinang gudang do siya tonga-tonga ni halak na tinggal di istana di tiki gabi manipulatif gabi sehera kapitalis na sida ngaluja aka pangulay do aka parmahani mangula alay bahin na sida do pe aka nasudenggan mereka masih merampas yang bukan hak mereka aturan na ikomar pesta gotilot do bangsui marlas di roha alani hasil ni nabina sa basahon di debata alemang dohot tamuinang Roma aka penguasa di dikidang lomoro hai nasida ujungnya gabe ipabuati nasida aka ugasan ni aka petani do aka peternak idiki jana gabe somal di sini mamang dohot tamuinang dang adong tubuh empati dang adong be tubuh natigor di tiki bahkan siat tonga-tonga ni aka panggung gomi tiki dan arong na muncul asa menyuarakan asa tapa tigor asa tapa ajo berempati hita tu aka na rakyat biasa arang dohot tamuinang halai marlas di roha na sida marpesta pora menikmati hasil panen ni ruas manang bangso ni debata nang loja na sida di balian nang loja na sida manglului akan ngolu singanu pari. Ini sangat mengerikan di zaman ni si Habakuk. Alani namang dohot tamuinang Roma debata di pajongjong masih Habakuk gabe sahalak panurirang itu ngatongan ni bangsa Israel jalan dari pajongjong ni debatai di suara hosi Habakuk ma ahadul lomoni rohani debata jalan ahan nang patupon ni debata molo so dipauba bangsa Israel do Juda didiki pangalau ni nasida. Biasanya nabi akapanurirang mereka itu tidak pernah disukai karena penyampaian pesannya.
Dakya molo tawida di Bibel teh, dakya apalah sonang aka parbarita nauli na tursurat di Bibeli. Ala memang hacit do si paria mabege aka hata ni panurira. Ikut disyati. Firman Tuhan itu berfungsi untuk mengajar, mendidik, menyatakan kesalahan. Dohok mampan asa ture pangalau. Ala di kipa saat si panurirang Habakuk. Aha nanek pasahatum debata, pamasal ni debata itu ngatongan di bangsa Israel do Juda. Dan ti halamohon nasida mang dot tamuinang, karena memang biasanya pesan yang dari Tuhan, suara kenabian itu dakyai patabo-tabo si pareon ni jolma amang dot tamuinang. Tidak pernah itu enak mendengar oleh manusia, menyenangkan tujuan dan maksud manusia amang dot tamuinang. Ala memang ima haro perbedaan ni pola pikir ni hajol maun, do pola pikir ni debata. Jadi senibo tayo namang tamuinang jamita na keras, jamita na manyati itu sebenarnya mau membentuk seseorang. Alay jamita na labok, jamita na hola pasunak-sunak ko si pareon, itu sebenarnya basongon hani halak bataki di risi-risi hatani jolma, labok-labok hatani bego, anggo begitong bahalus do begion. Labok manak, alay terlilu melibuan. Alay mang tamuinang keras tu di pasah si Habakuk hatan dia bata. Alai dangadong apa hamu bayi tonga-tonga di bangsui, apalagi ke panggung gumi tiki. Mereka masih melakukan hasomalan sudenggan. Alani itu di ayat 10 b di pasih Habakuk puasa matung paidamu pamupusi. Tung siap maho di bodu halak parjahat natu megor sianibana mulai hata Indonesia tahu begio. Mengapa engkau memandangi orang-orang yang berbuat khianat dan engkau berdiam diri apabila orang fasik menelan orang benar dari dia. Jala diuduti mamusina dia seplopati, jala tudusun akadek kelau jolmei di bahiko tudusun guluk-guluk dotahe somar raja. Engkau menjadikan manusia itu seperti ikan di laut, seperti binatang-binatang melata yang tidak ada pemerintahnya. Molo si Sokrates do si Plato madokon, pemerintah itu dipilih adalah untuk menjembatani antara kaum bawah dengan kaum kapitalis atau pemilik modal. Si Sokrates do si Plato madok songon mang do tamuinang. Alemang do tamuinang sian hatani di patanaking nataida pemerintah pada waktu itu tangapala diulah nasida tohonan nasida sona menjembatani asa dengan hubungan namang do taminang alay gabe lomo-lomo ni nasida gabe survival of the fittest menjadi hukum rimba itu batu ba lagi yang kuat menjadi kuat, yang lemah dilemahkan, yang lemah ditekan. So nakalingan marpalit do nasida mangula nasida alilang nasida menikmati hasilnya dibuat do. Jadi mangulu nasida gabe horan hera mangulu na putus harapan namang dot taminang. Jadi mau pala songon itu sistem namang dot taminang hamati doi, di mana orang yang capek bekerja, orang-orang yang di bawah itu tidak diperdulikan, tidak ada empati, sementara yang memerintah pada waktu itu si lomo-lomo nasida amang dot taminang. Molo tajaha di Habakuk sada ayat 2:1 Pak Long debat di si Tuhan, berapa lama lagi ya Tuhan aku harus berseru minta pertolongan padamu, tetapi engkau tidak mau mendengarkan. Aku sudah berseru kepadamu ya Tuhan, engkau panggil Tuhan, urupi kami, ngaptung apalah posah wilalah kami. Alai songon na soro alai Tuhan, songon na suarong do tindak kasyako alai Tuhan. Jangan mungkin di partik kesunari pe pertanyaan seperti ini mungkin ada bagi kita amang doh taminang. Bahasa Tuhan di pasopuho hami songonon. Bahasa Tuhan di pasopuho na tu dia matnong generasi muda nali Tuhan. Na tu dia matnong yanak kon nam, na tu dia mat keluarga nami bagas nami nali Tuhan. Alabino molobinereng na gumogoy lam gogo. Apalagi partikin na amang doh taminang. Karena segala sesuatu sudah dimarketkan. Dangadong benaso dimarketkan sudah. Di negara kita ini memang dota minang. Ada uang maka akan dilayani. Ya kan?
Ada uang maka akan mendapatkan pendidikan yang bagus. Ada uang maka masa depan atau karir jauh lebih bagus. Ada uang maka kesehatan akan terjamin lebih bagus. Tanpa uang jangan harapkan itu. Kapitalis banget. Amang dot minang. Jalan marlaku deh. Jadi seakan-akan uanglah yang mengatur segala sesuatu. Dan membuat miris hati. Dan membuat banyak orang menjadi pesimis. Alemang dot minang di pesta kutilu sedarion di hatani debatana sinurak ni siabaku. Ibarat tu hitamang dot minang supaya umat nang pesongoni kondisi ni pertibion, nang pesongon hukum rimba. Supaya umat Tuhan ruas ni huria asa optimis nasida, asa persia nasida. Alalina parjoli dok hatanya batatu hita. Percayalah kepada Tuhan sebab Dialah Allah yang Maha Kudus dan Maha Tahu. Mau lihat Indonesia, bukankah Engkau ya Tuhan yang dari dahulu Allah yang Maha Kudus, tidak akan mati kami. Ya Tuhan, telah Kau tetapkan Dia untuk menghukumkan. Ya gunung batu, telah Kau tentukan Dia untuk menyiksa. Matamu terlalu suci untuk melihat kejahatan, dan Engkau tidak dapat menandang kelaliman. Amang doh tawinang. Di bayi si Habakuk, unang pesimis samu. Lihat Allah, dematai nasun badia Allah yang suci dan kudus amang doh tawinang. Jala unang ripuhamu Allah nabadia debata hola hutul nasida di hasangapon na di singasanana sonang nasida di si jalan di bereng jolma manusia. Allah memang diam, tetapi diam Allah itu bukan berarti pasif. Amang dot minang. Allah memang diam, tetapi Allah diam adalah memperhatikan, dan Allah juga merancang solusi. Ada na dumenggan, nanay si behenon na tutonga-tonga ni kehidupan ni ruasna bangsona amang dot minang. Dan bagaimana keberlangsungan? Songo sahala konseling amang dot minang konselor molo arong sahala naro pasien na. Dan anong konselor itu gulak ki makatai ikut joli tangi-tangi hot begini ibaca jo berwahon itangi hot terus tangi-tangion duk pianongan ditikina babuon nama oddo na cocok oddo coba mujo asama dua ho sasi tanon mi namang dot minang. Jadi Allah bukan diam, tetapi Allah merancang solusi yang efektif yang berdampak bagi kehidupan. Molo petai damang doh taminang ngamangadu hitang ngamartangi aku tu debata adi kedua le Tuhan. Jadi barate tiar debatado ngulut tamang doh taminang di barate tiar debatado kilu kesata di bereng debatado ngulut to namang doh taminang. Allah memperhatikan kilu kesah keluarga kita. Allah memperhatikan anak-anak muda di tengah-tengah gereja kita ini namang doh taminang dengan kilu kesahnya. Allah memperhatikan juga bagaimana tantangan-tantangan yang dihadapi oleh kita mang doh taminang. Anak kandungan sifat alami dari Allah nasun badia. Dia adalah Allah yang kudus. Alanya mang doh taminang Allah yang kudus itu tetap kudus dan tidak mau kompromi dengan sesuatu yang tidak benar, yang tidak adil. Akan nasunengga namang doh taminang. Jadi molo pe di portibio namang doh taminang gunang merendahkan akan agale. Molo be di pertibio namang doh taminang gudang akan naso memperdulikan akan ikon sebenarnya diberikan keadilan. Molo be di pertibio gudang do pe haja hatoni dang masoh do pe haja hatoni mangula jalasi ulah haja haton gudang. Alai kok mati patatay dang kompromi do nasina molo pe di loasi. Datung nagabe idohono namang doh taminang aine juju di batali namang doh taminang. Tetapi Allah di saat yang tepat akan menghentikannya. Allah memang di situ berbeda di cara pandang ni debatado, cara pandang ni jolma. Molo jolma secepatnya lah, eksekusi lah secepatnya. Allah memang do taminang, Allah selalu memberikan kesempatan bagi mereka yang melakukan kejahatan, ketidakadilan, partikian. Aidang lomorohan debata diaka hama mati ni parjahati hamula nama. Alian nong musena ala solo demu babangsoi apalagi kapangonggomi.
Dilehot de patama musena panguhumi tonga-tonga nasida bangso na jahat situ tua mang dot taminang lahu mangubi humi nasida ima bangso kasdim manang babela mang dot taminang ala dangolumu ba nasida di uhum do nasida di Habakuk 2 ayat 6 ayat 6 sebab sesungguhnya akulah yang akan membangkitkan orang Kasdim bangsa yang garang dan tangkas yang melintasi lintang bujur bumi untuk menduduki tempat kediaman dan kepunyaan mereka. Ipa jongjong debatado aka panguhumi. Naujumorbut laho manguhumi aka halak naso paubah rohana. Aka siulah hajahaton, aka napapelhon uhum, aka namabahen itu hor aka uhum mamang doh taminang. Naso mampenak kenadinggan. Ini menjadi sukacita kita di Pesta Kotilo Senaria Mang Dohot Tamuhinang, bahwa Allah kita itu adalah Allah yang kudus, yang tidak kompromi, tetapi Allah masih memperhatikan kita meskipun kita rasakan sepertinya belum ada yang dikerjakan. Allah dibereng debatado nguluton, dibereng debatado tujolo poha nguluton, jalan dibereng debatado poha akahalak na sipatupa na sunengga Mang Dohot Tamuhinang, dan Allah juga merancang mabahen uhuman tuaka halak na solo paubahon rohana talas sumay di Pesta Kotilo non amang doh tamuinang nabadoa namang doh tamuinang siyan hatan di bata meskipun dunia ini seperti dihukum rimba, tetapi orang percaya harus melihat dunia ini dengan penuh iman. Molo gudang halak na sosipatidang hatigoran dibereng pertibion memang untuk dieksploitasi, memang untuk dikuasai. Ada halak na porsia mamerek portibion ikut di bagasan haporsia do mang dot taminang. Ya saplopatis tudos sotudeke. Akade kenali laut di beko. Tudos guluk-guluk tahe somar kuraja. Dangadong na memimpin, dangadong na mangarahon. Dunia yang seperti hukum rimba ini. Memang amang dot taminang pandangan duniawi, apalagi di era kapitalis noaeng, melihat bahwa yang memiliki kuasa lah yang mengendalikan, yang memiliki banyak aset lah yang mengendalikan. Amang dot taminang. Tapi contohnya Elon Musk, kenapa dia masuk ke dunia politik? Dia ingin menguasai lebih banyak lagi amang dot taminang. Amang dot taminang dunia kapitalis juga. Orang yang lemah itu adalah objek yang akan dipergunakan. Jala membiarkan orang lemah itu pasrah dengan nasibnya. Toema, songonima. Jadi beberapa negara nawihut namang doh tamuinang yang mempraktekkan pembelian kekuasaan, pasti rakyatnya tidak akan pernah bahagia. Songonai pinatupan di bangsa seren lakaniani. Pasti rakyatnya akan merasa terasing sendiri di negerinya. Ala hukum rimba do namasa amang doh taminang. Ala amang doh taminang di Yesaya 5 ayat 20 do celakalah mereka yang mengesahkan kejahatan karena suap dan yang memutarbalikkan keadilan orang miskin di pintu gerbang. Amang doh taminang. Celaka. Jadi dang hohom debatai mamere akan nasu adil. Jadi dang hohom debatai amang doh taminang molope portibion hera hukum rimba. Alemang doh tamuinang dang hukum rimba lomoni rohan di bata pasauton de tonga-tonga di portibion. Alai disakapi di batado ikon uhum nasinda mana do. Sebab dunia ini dicipta Tuhan dan Tuhan mau mendirikan kerajaannya di tengah-tengah dunia ini. Hidup baik disuruh Tuhan Yesus Kristus nalapatu duhon inilah odo harjoni di bata nanai sipatu pokki tonga-tonga di portibion. Orang sakit akan disembuhkan, orang miskin akan dihargai, orang yang ikon lumpuh akan bangkit berdiri, dan orang-orang yang berdosa akan diampuni. Itu kerajaan Allah na pinatudi Tuhan Yesus Kristus amang dot taminang. Jala disima hita amang dot taminang halak na porsia tu Yesus Kristus nampe hukum rimba do hono to pegudang na masa tonga-tonga ni portibion alai kumarpakirimon do halak na porsia marhiti ha porsionna bahwa Tuhan dango portibion. Benon di bataru pian nonga sakat na dengan tonga-tonga ni portibion. Kita harus melihat dari iman. Orang yang melihat dari iman pasti akan membuahkan buah dari imannya.
Ale molo tabereng do portibo namang do taminang hola sebatas untuk dieksploitasi supaya kita berkuasa, pasti itu juga yang akan dilakukan. Manusia adalah apa yang dipikirkannya. Jadi pikir-pikir kamu memang do taminang iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Produk ni iman akan mengalehon nadenggan. Ale produk ni hola nama mikiri, buhado asa berkuasa, buhado asa mengeksploitasi adalah merusak dan mengeksploitasi sesama manusia. Lalu memang Dr. Minang, hari ini kita dipanggil Tuhan supaya kita melihat ke depan dengan iman. Itu. Mamereng akan masa do aporsian. Luas majo, molo pihak naitanon hukum rimba, ale pos do rohako. Bayan debatado dengan melalui hidup saya Tuhan akan bekerja. Bayan debatado akan nadenggan amang Dr. Minang. Napa dulu namang Dr. Minang sian hatan di bata di pesta gotilot ta sadarion. Puji ma Tuhan seleo pasu-pasu, dada game memuji pasu-pasui, bukan menjadi penyembah berkat. Dia ayat 5 1 ayat 10 tung takas tu di bait disi. Ala di bait disi adong halak nama jala do nama kail di hail dung dabo dekei gabi jalanai do hail nei do di papuji-puji. Gabi dileo do dupa tu hail non. Jalai di papuji-puji, jalai dianggap dupa, manang hail nei, manang pukat nei do na mga lehon, pasu-pasu itu ibana. Pajongjong debata bangsa si Songoni, laho manguhui bangsa Israel. Bangsa apa itu? Bangsa Babel adalah bangsa yang kesukaannya adalah mempergunakan kekuasaan mereka, mempergunakan apa yang ada pada mereka untuk menindas bangsa lain. Kemudian namang doh tamuinang di pasob-pasob na sidama alat penindasanon kekuasaan mereka itu yang mereka sembah amang doh tamuinang. Jala ipakai nasida manongan laho dia 10 pitui laho maniati menumpahkan banyak darah bagi banyak bangsa amang doh tamuinang. Jadi bangsa Babeli adalah bangsa yang menyembah alat-alat yang membantu mereka untuk terberkati loh. Ilo debatatu nasida akuaso, ilo isob nasida. Ilo debatatu tu bangsa Babel hamoraon, ilo isob nasida. Ilo debatatu tu Babel ima kekuatan. Ilo ipapuji-puji nasida mang dohot tamuinang. Bahasa sederhananya adalah penyembah berkat, bukan penyembah sang pemberi berkat. Dewa Marduk itu adalah dewa kekuasaan, melambangkan kekuasaan. Ilo ipapuji-puji nasida mang dohot tamuinang. Tapi amang dohot tamuinang dan di boto nasida isi saturan nasi sobang. Kuasa adalah berkat dari Tuhan. Alai dan gapi haso si sobang. Uang adalah berkat dari Tuhan. Alai dan gapi hepeng si sobang. Kesuksesan adalah berkat yang daripada Tuhan. Alai dan gapi kesuksesan ini si sobang namang dot tawinang. Kuasa, berkat amang dot tawinang, uang, kesuksesan adalah alat di tangan Tuhan untuk membuat umatnya menjadi berkembang, menjadi berkat sebenarnya bagi banyak orang. Allah ini soba-soba halak Babel. Allah ini memang doh tamu inang hitan nomor pesta kutilon nuaing melorobe hitan nuaing tu so membuat akapilian silas ni rohat tamang doh tamu inang. Jangan kita pahami bahwa mau pilih tu di batana dumenggan, bayan di bataman tu berhari lipat. Sebenarnya kita posisi tak menyembah Tuhan yang memberi berkat atau hanya untuk memancing Tuhan supaya diberikan berkat yang lebih melimpah. Itu tuh memang doh tamuinang. Allah temang doh temang mendebat temang doh temang itu nat patut si pujion di pesta gotilot ta sadarion molo tape tabuan akan dumenggan sian parbuin na taula sa sitong nai dalat tami makalason ay ramoti debataro hita na sa taunon. Gudang tu sa tunga-tunga tanah hipas di bagas sa taunon. Ulon na dengan masa di batamang doot tawinang. Gudang go na gabi berhasil hita di bagas sa taunon namang doot tawinang. Alam niya mang doot taarahom mapamujian itu di bata di pesta gotilota sedarion. Datung holan mamikir-mikir hola si batas molo bahinon bahin di bataman nonga merhalilipat bukan. Arahkan ini Tuhan persembahanku karena Tuhan telah memberkati hidupku. Karena Tuhan telah memberikan yang terbaik kepada hidupku. Di situ hitamang dohot tawinang.
atong namar pesta kutilok ko na nuaeng tapuji ma Tuhan na baik kamu ma na ding menggat tu debata baik kamu ma hasil na udeng gani songo si Habil doh si Kain dua halak na berbeda dua ulon na berbeda na dumenggat do ipasahat na sida tu debata amang doh tamina persoalan na tong si Kain lo mo di debata manot Tuhan na dia dipilih debata dangarong nasalah diulah si Kain dangarong si Habil pinangarong na lumobi diulah na sida alay lo mo di debata do mamili na dumenggan na patut di ibana amang doh taminang atau amang doh tam marlasi roha mahita di pesta kutilota sadarion Tuhan tama mamasu-masu hita amin. Mulia tema dihole Tuhan di bagasan las di roha do huriam di bagasan sadarion ala di patupa huriam ale Tuhan pesta gotilon makalasod dengan nibasam ala di ramoti hodo ulon nami masadi do nahula hami ileh kodo hahi pasot di hami jala gunang do akan nahudapot tameli Tuhan iberdal ningulu nami na sohutaga pameli Tuhan tutu ale Tuhan ala dengan nibasam doi nuang peli Tuhan molo pe hupasatami siap parbue ni na hupele kameli Tuhan na hula hami sa jalo megabe uap na susus di jaloman nong ali Tuhan ramoti Tuhan aka ulaw na naik patupaw ni huriam di bagasa sadarion asa mardala do denggan songon halap batak kameli Tuhan sa diuduti do aka acara lasti roha mamuka godang do aka panortorion ali Tuhan ho mana masuk ulaw ni alana saluhut na ali Tuhan di patupa lau Tuhan muliam ni guarmido jala muluadong penadapo ali Tuhan laho dalan ni huriam doi pahebakon aka pakobasion ramoti ma Tuhan ruas ni huriam pasu-pasu nasida di aka ulon nasida leho magugo di nasida Tuhan asa anggia gabe sinur na pinahin nasida gabe akan naniula ni ruas ni huriam ilay Tuhan saya padaw ma aka parsahito siyan ruas ni huriam ilay Tuhan jala saya tabay ma akalas ni roha akadadana pele Tuhan sa homa na mga lehon hahipason sa sibur magurang manasida jala sa ibahem ma ayanak ko ni ruas ni huriam ilay Tuhan gabe denggan masa depan na gabe las rohay nasida Tuhan madala ning ulun nasida Tuhan Jehovah molo pe anong aka dongan namin na dibaga sa parsahiton dibaga sa tikyon say pamalum ma say bubuk masahiti siya pamatangin nasida moladong na dibagasan habok ni rohale Tuhan apulima jala moladong na makirim na sida diaka ngulu parayanak ko na le Tuhan sa ililitima ador na le Tuhan jala homa totong ale Tuhan na mga lehot waka na poso akasirokak nito dinasida asa martaba bilangan ni keluarga ni naporsea Tuhan le Tuhan itong atongan ni huriam atong ale Tuhan upasatay masaluhu na ngulong namin holat tu baga sa tangam wa asimaroham amin. Tapapungo mapiliata na dumeng katulibata mared de mahina. Pari
Nuang masuk mehita mang do tamuin ang tu acara pesta gotilon ni huriata. Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Nuang sa mahita tu acara pesta gotilo di huria laho makalasod doho makamolate ho dengan bahasa ni Jehovah. Atong di bagasa roha moleate tu Jehovah tapuci mahibana taedehuma mangula hita jolma. Hamodonga sahuria nunga ita jalo dengan bahasa doho asini roha sia Jehovah. Tau kuhot do saluhu na sileh-leho na dengan nasa ulibasa na molitus ima narosian gijang. Dileho do dihita parbue ni tano, parbue ni saswanan, doho parbue ni aka ulotna. Saluhu na inunga ta jalo sia Jehovah. Atong data mamahita madok moliate tu debata. Dilo hatani debata. Iko buatomu masya patumonaan ni sadok parbue ni tanoi. Na dapat torsia tanomi. Nang nilehon ni Jehovah debatam tuho. Jala pamasuhomu doi tu bagasan apang. Jala bonomu doi tu inganan si piliton ni Jehovah debatam. Bahen inganan di guarna. Iko burjudo lehonomu parpuluan sian nasa gogo ni tano. Boni sinaburhomi. Sian saluhu na tubuh di tanomi ganut taon. Atong taruh kamu masih tong persapuluhan itu bagas parpeopan. Asa adong bohal ni bagasan jabuku. Jala ujuni hamu ahu taringot tusi. Ninna Jehovah Zebaot manang seukapok kudi hamu aka padiluad di langit jala manguseho tamu gabe maradu marlobi-lobi nuaeng saha mahita tu napasahato pelean pesta gotiloni ima tu pakta tu hurian itu hata HKBP Batamon tahun 2025 ima parbue ni panadayon di pasu-pasu na ni debata nang tajalo di ngulutna taingok ma na madaburhon otik do gotilonna
Jala nama namurhom managa pasu-pasu, mangalak pasu-pasu di namang gotil. Ganu may niyo jarni rohana unang masian muru manang sian nasutar jua ay di hahulungi debatado nalas roha mga lehon. Ope hurian itu hatta nama rasi roha sedarion. Sapala patis ni si galangan. Sapala na yung mga leho tupak, sayunang ma di paralangalangan. Ay marasar si logo-logo di tobak ni si Mamora, say horas ma do ina ruas ni hakabibe batamon marroha jala Mamora tupahon ni debata. Atong amang do tamunang ruas ni huriatna, tapasaha mapelin na dumenggat tu debata Jehovah marhuite hite huriana maredde mahita uhukma pasahaton na dipanduni situa. Iya, alasa mahita na pasahaton siluata do celengata marhite-hite na di acara umatehuton na manginang. Kebetulan kurang go acara nang dipasahan na itu hita umatehuton na parjolo baloi kolam sada Nazaret. Baloi kolam sada Nazaret mengada di masya pudi nasida. Baru padua honan non bersiap-siap ma sian perserahan gua kuning. kuning persehat siap. Dengan cepat kau berserta akan ku tak mempersangkan namanya. Oh, pantun syarikat seloka akan ku cipta, akan ku ubah. Oh, jadi nyanyian yang indah memuji Tuhan.
Bersiap-siap ma Bekong Indah. Bekong Indah. Bersiap-siap balon center. Bersiap-siap balon center. Menghijau pada bukit dan lembah, itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Alangkah indah pagi mereka, berbandi cahaya surya nan cerah. Di tingkat hijau burung tak henti, bunga pun bangkit harum berseri. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Bumi yang hijau, langitnya terang, berpadu dalam warna cemerlang. Indah jelita, damai dan teduh, bersama kita jaya dan teguh. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. By my
siap-siap Sungai Panas. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi, di pertidio, baik maaf Tuhan, orang marah dosa, di baik gogomi, lalu musui, simbolis mengagai. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi, di pertidio, baik maaf Tuhan, siradot miaholon, bermaaf kami, oh Tuhan, barang basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi, di pertidio, baik maaf Tuhan, siradot miaholon, berguna-guna kami, oh Tuhan, barang dena-dena. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi, di pertidio, baik maaf Tuhan, si pajok-jok hati goda, bergogoy Rapon Huria, batu pohon adengga. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, saya behot tangan di Tuhan, lewat tua gogomi. Duk saya, duk sipul Sungai Panas. Masih manusia Balai Kolam 2. Balai Kolam 2. Bagi Allah pencipta cakrawala, segala serafim terukir pujilah Dia, besarkanlah namanya, bersorak-sorai bagi Rajamu, bersorak-sorai bagi Rajamu. Puji Dia, wahai mentari
Balai Kolam Tolu. Siap Balai Kolam Tolu. Cinta dunia, perunaan negara yang tua dan yang muda, ucap syukur padanya. Bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi rajamu. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah, semua ciptaannya, semesta alam, pujilah Tuhan yang di surga, nyanyikan haleluya. Bersorak-sorai bagi rajamu, bersorak-sorai bagi rajamu. Siap-siap Balai Kolam Tolu, siap puri. Balai Kolam Tolu. Selesai Balai Kolam Tolu, siap-siap ma. Balai Kolam Sada, Galilea. Datanglah padaku, tinggal di hatiku, hanya Engkau damai jiwaku, tetapi hatiku sekarang selalu. Dampingi aku selalu, di setiap langkahku, hanya Engkaulah arah jalanku, tetapi hatiku sekarang selalu. Katalah oh Tuhan, dampingi aku selalu Tuhan, karena Engkaulah harapan kemuliaan, jangan abadi akhir zaman. Katalah oh Tuhan, dampingi aku selalu Tuhan, karena Engkaulah harapan kemuliaan, jangan abadi akhir zaman. Selesai Balai Kolam Sada Galilea. Masih mamusia itu bola onom. Bola onom. Bola onom, bola onom. Nabar Puri masuk ma. Baloi Ditpam. Baloi Ditpam. Di Nabar Puri. Hai holan hoda haprosanku, doji lakon saleng ngoluki. Oh Tuhan, mengerti lakon hai holan hoda haprosanku, doji lakon saleng ngoluki. Sayolah Tuhan, potong sayo ku mau Tuhan, ayo dosa maka perusahaan aku. Manusia enak manot sing ketujuh. Oh Tuhan, oh
menyusul rumah Balo Edit Pam. Kasih dua anak kapelian, gue matur kamu. Akan siap kijang, onek petato nak kasih dua, pelop. Kita sama tuh amun siap kijang gue. Berkat karunia Allah yang agung maha kuasa, itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Alangkah indah pagi mereka berbagi cahaya surya dan cerah di tingkaki. Ele amati kitu hamu akan siang kijang asa tu naka sama lainnya. Apa saton akan pelota mana kacelengata. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang agung maha kuasa. Tema dita sonima di partikian apa sahaton akasi luata dot akasi lengata di partikion mulia tema pasatami sian hami panitia dua muna damang dainang naksoneka yang aku nami naposa bulung tuhatama nama masuk.
Tadok mamoliate tu Jehovah ay partengan basa do imana. Rodi saliling nilileng na do asin ni rohana tu hita. Nunga tapasaha siluat tu huriana songo parbuay ni akan na taula. Atong tangi ho kamu mahatan di debata na maddok. Alay marhuaso do debata manguseho salu asi-asina tu hamu. Asa sadok tuk situtudo di hamu. Jala marubilubi hamu. Laho patupaho salu ulaw na ringgan. Atong taharinggas suma makubasi huriana di bagasad name. Sada ni roha do holong ni roha. Jong mahita saluhuna. Marit de mahita. Tatangnya ko mapiliata. Ale debata aman namin na di ba nagijang hodo hararuan ni saluhu sileleho na rin gando nasa ulibasan na maliutus. Upasat hay masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jalom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyang hami pilihanon pati pulon harajom mo ito nga to nga ni huriam doho di portibiom. Buhay maro hanay marhite-hite tot dim. Asalam hutat hami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata aman nami partingkan basa na sumurung narodo hami tujolo mabua puji-pujian doho olop-olop mauliate roha nami ala di pasu-pasu ho na hula hami gabi jupak kami parbue sian haumai sian porlak marlas ni roha hami nuaing mangalehon sileho-leho mi naringgat tuhami marlas ni roha hami nuaing mangaleho sileho-leho mi naringgat tuho nalaho pasanga pohoro hami alani pangaramotion di hami doho di aka ulon na hula hami jalamol malua hami di baik ko siragam ni parmaraan na hurang tamaro hami nian majalo asini roham nagudangi ala jojo ulau si hami paretam
Saya sama dosa nami, jala unang jujur pabanan nami i. Saya tugu mahai marhite-hite sileo-leo mi, asalam upahami roha nasohasea. Jala huito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya buhai marohanai marhite-hite toddim, asa utadda hami gudang ni sileo-leo mutu hami, asalam gegir hami madok moniate. Saya urubi ma akan napogos dohot nadangol, unang luas mate atau baraparon manang ise na makabiariho. Saya tatak ma nahaleon jala suru pangrupi tu nasia. Saya apoi ma akan namora naduma asa dilehot tu akan nahurangan. Saya pasu-pasu mahatam turohanami ay ido hangoluan ni dinami. Saya paigo hami di ujung nilakanami asa unang horan hangoluan na di tanon hulului hami. Alai tugu-tugu mahami asa hupariak hami hanguluan doho arta naso olo rasuda sileho-leho mutu hami. Saya pasu-pasu ma namang gonggomi hami doho panguhum rodi akaraja asa tigor uhum nasida jala asa di ulahun nasida paripenai tu akka ulau naringgan. Saya paringgas hami mula-ulaun ay patik muhiadui asala moru bilangan ni akan najuka jalan lam torop na parasi roha lapa sanga pokok. Saya buah mahami siya rura hasusaonon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saop malomoni roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami song panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siya pangako. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohanami daho, di dopako Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasor ho madamena tu totim. Mamang do tamuinang tapahudul majo stokin alana taudu ti dope akaulota di gedung serba guna mulai hati madina tuhita saluna langsung marahita tu gedung serba guna sesuai dohot naung itu tuhon akai ngalata orang mahita kamanginang kesan langsung ni makadong aparelado ditanggung jawab ma akacelengan tu tepat parselmonan langsung maju diangkat pilih itu kijak tom. Ya. Ya. Boy. Itu tuh datang yang maju tokin. Itu tuh datang yang.